Kisah-kisah gaib di Kalimantan, khususnya berkaitan dengan hantu. Diambil dari buku Hikayat Tabib Rasin Kelana Balaung Surban, sebuah tutur lisan turun-temurun. Ada macam-macam hantu yang sudah diketahui oleh banyak orang di kawasan Kalimantan. Di antaranya, pertama, hantu Barabiaban. Hantu Barabiaban ini jenis hantu raksasa. Bulunya hitam kecoklatan. Bulunya cukup sabilah di bawah bajalan, diandak di kopiah atau di dalam kantong baju. Maka orang yang membawa itu akan taguh kebal, tahan timpas, tahan suduk, dan tak lihat ganal kaya buta raksasa. Bila bulu Barabiaban diuntal ditelan, maka yang menelannya akan kebal, tahan timpas, tahan gantal, dan lain-lainnya. Matinya jadi hantu. Amun jadi hantu, gawiannya makan ayam mentah, makan nasi sakawah tiap malam. Baunya buruk, munculnya sehari setelah dikubur. Kedua, hantu-hantuen. Hantu-hantuen, raja hantu. Kerajaannya di Gunung Ruban. Semua anak buahnya saraba hantu. Hantu asli dan hantu Panjadian. Hantu asli adalah hantu yang semula memang hantu. Roh halus yang jahat dan menakutkan. Hantu Panjadian adalah hantu yang asalnya manusia, kemudian berbuat nista. Misalnya, memberi makan laki dengan bawang tunggal nang diandak di alat kelamin perempuan, istri memberi makan laki dengan banyu cancut, dan lain-lain. Laki-laki begitu juga, termasuk yang mauntal managuk minyak taguh, mauntal rangkai irang, mauntal darah orang mati dibunuh, dan lain-lain. Ketiga, hantu Panjadian. Hantu Panjadian adalah roh penasaran, roh yang tak pernah puas akan kehidupan dunia, roh yang amarah dan lawamah yang mengingkari takdir Tuhan, roh yang tak mau menerima kenyataan sesaat dia hidup di dunia. Misalnya, seorang perempuan tidak menerima jika ia dimadu, lalu diumpani dan diuntalinya atau diberi makaninya lakinya dengan banyu cancut. Perempuan itu akan mati jadi hantu, karena ia durhaka dengan suaminya. Jiwanya merana dan penasaran penuh amarah kepada suaminya. Makanya dibuatnya tunduk suaminya dengan cara jahat dan nista. Sebaliknya, jika perempuan dimadu lakinya, ia marah namun kemudian mencoba untuk ikhlas, maka ganjarannya adalah pahala dan ibadah tak terhingga. Ia masuk surga, mungkin pula ia minta cerai. Itu lebih baik daripada mauntali laki dengan banyu cancut. Hantu Panjadian adalah roh manusia yang sudah bersekutu dengan syaitan. Wujud penampakannya sesudah ia dikubur sangat jelek. Mukanya tertunduk dan malu menatap manusia. Rambutnya kusut masai dan diletakkan atau dibalik untuk menutup wajahnya yang jelek. Mukanya buruk, bibirnya habang darah, giginya penuh taring, matanya menonjol dan besar. Bau busuk menyengat selalu menjadi ciri keberadaannya. Hantu Panjadian muncul pada hari pertama setelah ia dikubur. Menjelang maghrib, di kuburnya keluar kukus hitam dan putih, lalu membentuk seperti wujud manusia. Ia akan mencari rumahnya, sanak keluarganya, dan teman-temannya. Masa 3 hari sampai 7 hari sesudah kemunculannya ia akan berada di sekitar kampungnya. Semakin hari semakin jauh perjalanannya menuju Gunung Ruban. Untuk menuju Gunung Ruban ia harus melalui penjaga pintu.
Jika tidak masuk ke lokasi Gunung Ruban, maka hantu itu akan tersiksa. Ia meraung kesakitan dan rohnya merana. Untuk masuk pintu Gunung Ruban, hantu menangkap 2 ekor ayam. Ayam itu akan diberikan kepada penjaga pintu. Ayam akan dilepas di muka pintu, sehingga penjaga sibuk berebut menangkap ayam yang dilepas hantu Panjadian. Karena penjagaan lengah, maka hantu Panjadian dapat masuk ke bubuhan hantu. Hantu-hantu ini bekerja untuk hantuen. Ada yang menjadi tongkat, ada yang menjadi tiang, ada yang menjadi dinding, ada yang menjadi jongos, ada yang bekerja di dapur, dan lain-lain. Hina sekali kehidupan hantu-hantu Panjadian. Keempat, hantu Suluh. Hantu Suluh itu lantaran muhanya atau rambutnya nang kaya culuk atau suluh obor. Gawiannya bajalan mencari iwa ikan. Bila musim iwa, hantu Suluh bajalan. Ujar habar tujuannya menunggu iwa. Bila hantu Suluh ada, pasti iwa bukahan. Semalaman mencari iwa kahada pacang pakuli. Amun hantu Suluh ada, amun mencari iwa, maunjunkah, mamairkah, mambandankah, malukah, manampiraikah, semua gawian mencari iwa di padang hutan. Nang hibakwan parupuk dan kamayahan. Bisa aja sasat atau salah jalan. Seharian samalaman kada kawa mencari jalan bulik. Bila kita bahiau, ada nang menjawab, seolah-olah dijawab oleh manusia jua. Maka nang menjawab ngitu adalah hantu Suluh. Amun kamagriban atau kasanjaan, bisa asik mencari iwa, jaka maunjun kada kasisitan, jaka mamair kada kapairan, jaka mambandan kada kabandanan, jaka malukah kada kalukahan, jaka manampirai kada katampiraian. Banyak pakuli iwa, amun ada hantu Suluh, pas bulik sampai ke rumah. Saikung-ikung iwaknya kadada lagi di wadah nang kita bawa. Amun kamagriban atau kasanjaan, maiwak nang maiwak lamah bulu, maka bisa karasukan. Artinya kamasukan hantu Suluh. Nyanyau, garing panas, pandir kada babuku baruas. Itulah kada ingat waktu sumbahyang maghrib. Orang sudah bakumpul di langgar di masjid. Masih haja mencari iwa, kaya kada ada waktu haja lagi. Kelima, hantu baranak. Ada lagi nang ngarannya hantu baranak. Hantu baranak selalu membawa anak. Inya keluar sarang waktu sanja. Pas hari marimis hujan panas tengah hari. Waktu sanja kuning. Bila talihat hantu baranak, nang melihat garing panas. Amun kada dipidarai wan baras kuning dan janar kuning. Garingnya kada ampi, garing maranyau. Hantu sambatan kita. Al-Quran tidak menyebut istilah hantu. Sebutan hanya istilah. Kita wajib meyakini adanya hal-hal gaib, kebesaran Tuhan. Ada jenis jin, jin kafir dan suka menghasut. Suka menyesatkan manusia dari jalan yang benar. Itu namanya syaitan. Jin yang baik dan Islam itu namanya jin Islam. Hantu Panjadian termasuk jenis syaitan yang merasuki jiwanya dari jiwa penasaran yang menyangkal takdir Tuhan. Hantu-hantu jahat yang merusak akidah seorang muslim, yang menghancurkan aturan dan norma hukum yang ditentukan Tuhan, maka termasuk golongan syaitan. Kepala atau rajanya syaitan adalah iblis laknatullah. Inilah gurunya tukang bangkang, tukang sangkal, nang paling kapiragahan, paling merasa harap. Makanya iblis adalah malaikat yang kebablasan. Ia melampaui batas-batas kemakhlukannya. Seumur dunia ia terlaknat.